Майыс 18 күні арфесінде сүргінлі құрбанларыны аңмақ мақсады иле бір сыра тедбірлер кечіріле. Оларның арасында Қырым Яшлар Меркезі тешкілетті тарафындан тешкілетілген «Юрегіңде атеш яқ» акциясыдыр. Әр ел Қырым Меркезінде бенгден зияде инсан топлаша. Тедбір 2007 сенеден башлап, майыс 17 күні өткеріле. Илк сефер мерасимде 200-ден зияде инсан иштырак еткен еді. Ел-елдан иштыракчилерінің сайысы әп артмақта. Кечкен сене оларының сайысы 3000 инсанны тешкілетті. Мерасимге Судақ, Эрмени Базар, Курман, Алушта кебі Қырымның дегер шәйерлерінден қошылғанлары да ола. Әрбір акция иштыракчысы өз чырағыны яқа. Чырақлар ярдымынен Қырым харитасы, Айнин Йылдыз, ве тамға көстерілі. Санада есе ержыларымыз сүргінлік ерларыны ижра етелер. Сүргінлікке бағышланған фильмлер көстерілі. Адет үзре, ақшамысты арабалар юрышы де олып кече. Бу кеби акциялар Киев, Анкара, Москвада да тешкілетілді. Кечкен сене Қазанда ерлі яшлар теші бүсі елі өткерілген еді. Бұ сенеді істесіна олмады. Тедбір майысының 17-сінде жума ертесі күні Ақмешжетнің меркезі меданында кечірілежек. Қырым татарларының күреклерінде бұ қара фаджаның хатыра атеші ічбір вақыт сөнмейджек. Саяхлы дослар, Сабаев театрде программамызны девам етемы. Себе бу акция қысмететсе бұ сене 8-інші кере өткерілі екен. Мына бойле вақыт кечіп кетті. О акцияның тешкелі атчылары Қырым татар яшлар меркезінің рейсі Лемара Усинова ве Севевил Исмаилова. Студиямызға хош келдіңіз. Хош келдіңіз. Сабалар хайыр, бойрыңыз, қабымыз афетлер олсын. Маңа қызлар бөлі татлылықлар кетірді. Мен ісе оның еріне сізге Тимошаның мақсаларыны, татлылықларыны теклеп еттем. Бойрыңыз, рат-рат өзіңізін дұйыңыз студиямызда. Шымды ішіңіз жоқ, қызлар? Әвет. Азырлық. Ненен шымды меж көлсіңіз? Шымды концерт программасы нен оғырышамыз. Кім ерладжақ, кім чихаджақ. Я мына бу демек юрегінде атеш яқ акциясы енді 8-інші кере өткерілді екен. Асылында бірінші небетте бұл Қырым татар яшлар меркезі тарафынан башланған еді. Башланған еді ве соңғы жылдарда бізге милли мәжілісіміз ярдым етті ве совет министрі да ярдым. Демек назирлер шурасы да сізге ярдым етелер. Я бусине ресми оларақ назирле шурасындан ве умумен акиметтен разылық алынды ма? Ресми оларақ? Азырлық алмады бұл акциямыз бұтын милли межелесінің тешебісінен векете. Шымды мен оқыдым. Интернетте чоқы әрделер қаршы. Ама қысмететсе олажақ. Ама бүгін біз замандашымды айттық. Демек, акимет қаршы деген ресми оларақ еркезге қалбайды. Разылық берді. Енді заманда бүгін замандашымды айттық. Ве әрші иншала гүзел олажақ. Ве тек бір меселе, анда тек Қырым татар байрақлары олмақ керек екен. Ве ләхлі бір қач талаплар бар. Ве ұмумен кімсе қаршылық көстермеді бұ акция үшін? Мен білесем, бізде де асыл байрақлар олмайжақ. Дегер байрақлар олмайжақ. Дегер байрақлар олмайжақ, чүнкі бұ акция политик дегіл, бұ социал акция. Біз істемейміз Украина ма, Россия ма байрақларына. Есевел ханым, сіз насыл аляқыныз бар бұ акцияға? Білем, сіз енді ярдымжы оларақ іштірак етесіңіз? Бет, мен әріел құрымдымнен бұл акцияда іштірак етем. Лемара татта бұзны чығыра, біз тұрышамыз әріел келмеген. Бұл акция бізге еве яшыларымызға халқымызның фаджа ақында тарих еті епсілерге. Мен білесем епсілер бүкіні білмек кереклер. Чүнкі чүхсі сүргінліктен қайтып оламадылар. Ве оны үшін біз анмаға оларыны керекіміз. Я сіз шақсен анда болғанда насыл дұйғыларыңыз бар, не дұясыңыз? Мен бір күч дұям, чүнкі бізім яшларымыз, ве тек яшларымыз дегіл келелер, ве көстерелер насыл біз бір милет олмақ керекіміз.
Ялимара, мына барлық ойлы фикірлер, демек, чоқса адамлар бірінші сенелер башланғанда менің мақылымда, деген еділер бойлы акцияларына өткермек, олмай, яне білмейм, мына бұл ұшықларыны, чырақларыны яқмаға олмай, бізге келешме, яшылар япманыз, сонра есе, яда алыштық, яда бірші, шымды де бар мы бойлы меселелер? Шымды де бар. Әрке сразу олма жақ, ве Мустафа ағамызда Эрсене келе ве чырахны яха, ойта, бу бізім халқымызға қаршы дейіл. Бу гузель мерасим, не үчін біз яшларымызға ізін бермейдекміз. Ве анда бу чырахларнен Қырымның харитасы япылайжақ, харитасы, Я кечкен сенеде бинглернен чырахлар ішетілген еді. Бу сене насыл олайжақ? Хаританың көлемі балабанжа олайжақ, еді фачық олайжақ, насыл олайжақ? Еді дан башқа бір шық ошайжақ? Йо, мен белесем балабанжа олайжақ, насыл, тамға олайжақ, айылдыз олайжақ, ве ноу геносайд бізді езілайжамыз. Машалла, керчектен гузель, бунын арфесінде да насыл мерасымлер өткерлі, ақшам да концерт олайжақ? Концерт дейіл, бұл программасында сүргінлік ақында насыл айта жақлар шерлеріні ве... Ерлар олайжақ ма? Аваларда чалынайжақ? Яне концерт дейіл, белкеде бөлі хатыр ақшамы кебі өткерлі жеке? Реквейм ақ. Реквейм олайжақ. Қачанда инсан артистлер үштірак ете жеклер? Тахмин, қач саат олайжақ еді? Тахмин бір 2-3 саат олайжақ. Я сіз, Севиль ханым, мына бусіне енді ярдым етіп башладыңыз, енді бұ ішінің, бұ кемінің ішіне кірмеге башладыңыз, мына шынды көресіңіз, яшылар тешкілетлары ненен нефес алалар, насыл яшайлар, сіз насыл бақасыңыз, асында бөлі тешкілетларда іштірак етмек еді, о тешкілетларының азасы олмақ мақсадыңыз бар мұ? Делік еу, кечкен. Әбет, оның анасы Миляр Ауджа, бізім тешкілетіміз башында тұрайды. Ве 17 майысты оның дұғанын күні. Ве олар әр ел келелер. Әм дұған күнің қайды етмеге, әмде қатырламаға. Әмде қатырламаға, иә. Демек, әрсене доған күні бөліліктің қайды тесіңіз. Лимара, я мұна, яшылар тешкілетлары бүгін кекінде ненен яшайлар асалында мұна тек 18 майыс еді чатырда қақ өтерілмек ведегер мерасимлерді келді, ненен яшайсыңыз асалында? Тешкілетлар, не ішінен оғырышалар? Жоқ, насыл біз әвелсі яшайдық, шынды да біз яшаймыз өле. Сиясет сізге кедерет мей мұ? Мұны шымды олған бақиялар, Руси, Украина, вейл әхірі. Шымды ех. Білмейм, не олачақ мұ? Да, дуймадыңыз, демек. Да, дуймадыңыз. Хайметлі сержілеріміз, телефон айтыңыз бізге 55-13-05, 050-366-05-05. Егер сіздің де бір фікіріңіз олса, яда теклифіңіз олса, яда суалыңыз олса, біз беклейміз, ве керчектен де инсанларының фікірі бөлі тедбірлерді пек мұйым. Белкі де бір деңішмелер кірсетмек мүмкін анда, бөлмейм. Асанда деңішме кірсетмек анда керек мұй яда ек, чүнке мен тасаварда етмейм бөлі ұшықларда ұшықлар олайжақ, емде реквейм олайжақ, да не қошмақ мүмкін анда. Бізді тұшындық, ама да білмейміз не мүмкін деңішме. Бұйыл ойлы олайжақ. Я матем күніне бағышлап Қырым татар яшылар меркезі тек бұ тедбірні тешкілетем, яда башқа бір мерасимлерді да өткерлейжек? Мерасимлер біз өткерілмейжекміз, ама чатырдаға да бардық, 18 майызда келеджеміз, иншалла. Қызметесте, Севиль, сіз бардыңыз мұ чатырдаға? Бет. Бетіңізден көрілмей, чүнке анда келгенлер деділер бай яғы көнешті, бияз дегілер енді қып қырмыз олып келділер. Сіз көрілмей қырмыз олғаның. Насыл онда? Біз бардық, епсі яқшы олды, ама анамыз мен епсі құрамтанмен барды. Кімті оғге кетті, кімті арта қалды, ама біз епсіміз бардық. Демек, әрерге қорантаныңызнен барасыңыз. Әбет. Машал, Лимара, мұна, әпсі япқан ішлеріңізнен мемнон қаласыңыз мұ? Әпсі япқан ішлеріңізнен бегенесіңіз мұ? Шақсы ішлеріңізді кел, мұна, тешкілетінің ішлерінен. Әбет, бегенеміз. Бізде телефон бағымыз бар екен, келініз қабыл тек. Алло? Да. Әбі, сізіне іштемі. Селам алейкум, бұйырыңыз. Селам алейкум, қызлар. Алейкум селям. Лимара,
Чырак яғмасы, так ивелезенде нәдет бар еді. Орлерімізді аңмақ, бұл ажайып ажеттер бар еді. Бұл сонкі вақыттарды базы бір яңы-яңы дени қошқылар өзетігетінде бұл ажеттеріне кетімі баштайдылар. Бұлар кеңдерімізді мен интервьюде берген едім бұл ақты. Чырак біз чырак яқып азықтарымызды аңмақ бұл бізім әрбіріміздің жастарымыздың да бойының борышы. Мен өзім чырак яқым еттім. Биыл мен бүтін бұл акцияларда әрекетті жүрек жылдардан бері іштірақ еткен инсан. Мен 80-ге жақындасқан адаммен іштірақ еткен едім. Биыл мен қадаланған мемлекетімнен мен кешіріңіз болсын. Сіздерге балам ұзақ өмір сақтаймыз. Бұл іс-шараны әр дайым давам еттіріңіз. Еттірмек керексіңіз. Чүнкі сіз Қырымның келешегі сіздердің қолыңызда. Қырымның бүтін келешек тағдыры сіздердің қолыңызда. Сіздер көрмек керексіңіз. Сіздердің бала шағаларыңыз көрмек керек. Енді бізден бүгін кешікті. Lakin sizler devam ettirmek gereksiniz. Bu işlerinizde çoktan çok muhafiyatlar diliyorum. Sizlerle uzak uzak ömürler, sağ selametli, birlik, halkımızın her daim bilgisinde sizler kureşlerinizi devam ettirmek isteyin babacılarım. Sağ olun. Sağ selametli. İlk de şu sıra yakın mesleğiniz benim adımdan, Milli Hareket İşlerikleri adına, Zekeriya'nın adından deyip, benim adımdan sıra yakmak için sizlerden rica ediyorum. Tanış ettim. Зекерия Максуды Зекерия. Башы 50 жылдан бері Милли Арекет Иштарагындайын бағычығым. Чоқ сағы олыңыз, Зекерия бей, тешекір бүлдіреміз бөлі гүзел сөзлеріңіз үшін. Кіршіктен де бөлі ярдым е сізлер үшін. Әм жүрегіңізге бөлі яқын келе бұзым де. Күч құвет бере. Чоқ сағы олыңыз, бөлі сержілеріміз олғанынен біз де қуанамыз. Ве кімлер ярдым әте? Тек сіздің тешкілятыңыз бұсені башладымы бұй үшіне, яда сіздің тешкілят азаларыңыз тешкілетелер мі, яда башқа инсанлар да ярдым әтелер? Біздің тешкілятымыз бұ акцияны япа, ама чоқсы генчілер келе ве ярдым әтелер. Олар білелер бұ акция олачақ, ве біраз әртеже келелер ве ярдым әтелер. Есевел ханым, анда не еш бежере бұсені? Мен тарлар маған, мен оны япаджам, мен тек Лимара тата маға айта, мен келем бе оған ярдым әтем. Ершеге азырсыз. Бұр іш йоқ. Ершеге азырсыз. Ершеге азырсыз. Келініз, яшыларына шымды давет етейік. Яшылар, қызмет етте, майысынан 17-сінде. Саат қашта башланыжақ бұт еді? 8-де. Саба? Йоқ. Ақшам. Ақшам саат 8-де башланыжақ. Реквием қашта башланыжақ? Саат 8-де башланыжақ. Бері-бері олыжақ, ян-янаша екісі олыжақ. Қачқа жер девам етежек? Білесем, саат 10-11 кече. 10-11 кече не вақыт бітежек, о вақытты бітежек. Еште, достлар, майысының 17-сінде, ақшам саат 8-де, бұл сізлеріні Ахмешит шерінің меркезіне дәвет етеміз. Ве анда, меркезі мейданда қызмет етсе, реквием олыжақ, әмде сүргінлікнің құрбанларына, олардың қатарасына бағышлап, үйрегіңізде атеш яқмаға мүмкін олайжық. Нечін кешек үйрегінде атеш яқ бұл акцияның сүрлевасы? О, башындан башлағанда 2007 сенесінде, чүнкі бұл тек, насыл, чырақ дейіл, бұл атеш қалбінде яқмаға бұл үшін япты. Яғни сүргінліктің құрбанларына, сүргінліктің іштіракчілеріні әр вақыт аңмақ үшін, ве ішімізде әр вақыт яңмақ үшін. Манасы пектерен керчіктен де. Есіршілерімізге не айта білесіңіз? Бұл күнлер арфесінде мұна, ола кімерде бөйлет өтбірлерге яздық ола өлеші, майысына 18-інде митинге барғанда да, анда, мұнда юрелер, яда білмейм, өзлеріні кемерде алып бармақ керек олғаны да аңлатыңыз дейлер бізге телефона ашып қартларымыз. Сіз не айтар едіңіз? Бұл кебі тедбірлерді яшылар өзіні насыл тұтмақ керек? Біз әр ел айтамыз насыл мүмкін, япмая насыл мүмкін дейл, япмая акцияның башында. Айтамыз, сон реквейм башланы. Я Севил, сезон в Крымс Джемана, сез иштракче сезон Санта Эрсе, Эрсене, насыл яшлар озыну тут махкерек, насыл киирме керек, білмей, насыл қияфеті ол махкерек?
Великом кульмиге олмайм. Мы шла рамызга, чунки олар келелер, нас бір концерт кебе. Кирчек ола оле шейлер? Е. Он үшін керек ашчық оле тұтмаға е, якшы. Я, анда милли урбада келме керек, еда насыл сізін шартларыңыз бар? Мүмкін милли урбада, мүмкін... Стик қуана жамыз, ебет. Ебет. Мені сече ағырам шымды қиметлі сершілеріміз, яшларымызны. Анда барғанда тек ічкі дүнияңызна дегелді, түшкі қияфетіңізге де дегады. Айрыңыз, чүнке шымды бұзым халқымызға 2 көзінен дегел, 4-8 көзінен бақалар. Оның үшін бөле незарет етелер, оның үшін келіңіз мәдениетімізні анда көрсетейік, тәрбиемізні анда көрсетейік, ішкі дүниямызны көрсетейік, бізді насыл гүзел тәрбиеледілер, оле де анда іштірак етейік. Егер милли қияфетіңіз олса, фікірімше дады гүзел олайжақ, тек майысынан 17-сі дегел, 18-тінде де митингке де бұтын дүнияда яшыған қырым татарларыны чағырамыз. Келіңіз, ертеде келерсіңіз майысынан 16-сында, мисал олырақ, 17-сінде реквиемде іштірак етіңіз, сонра есе митингде бірабер олайжақмыз. Чұқсақ олыңыз қызлар келгеніңіз үшін. Сабадан мәлімотлар бергеніңіз үшін, қабеніңізді ішмедіңіз, суды. Сон мен лафете-лафете сізге қабе ішмеге де бер. Эфирден соң ішмеге мүмкін. Сержілерімізге насыл тілеклеріңіз бар? Великом, істейім тілімеге, әпсілерге шымды қабе сағылық. Бұл бұрынжеден, чүнке бұл ағыр вақтымыз бұзым халқа бе епсілерге. Ве құваныңыз әркүнге епсі. Әбет, Лимар. Мен де бұл акцияның ақында істейім айтмая. Бұл 7 ел девамында мен көрем яшларымыз дәніше. Ве шымды олар анайлар не ерге өкелелер, не үшін епма. Не үшін олар келелер. Ве ұмыт етеміз. Чоқ сағыл дәвет әткеніз үшін, чоқ сағыл бізім яшларымызға кім келе, ярдым әте. Ве бұ елда мен білесем бір 5000 адам олажақ. Қызмет етсе, иншалла біз беклейміз. Достар, бүгін бізім студиямызда Қырым Татар Яшылар Меркезінің рейсі Лемара Осиынова, Севил Исмаилова бұлындылар. Біз есе Гүзел Бірлевға әлі яйынымызны девам етеджекміз. Яшылар чатырдаға көтерілген әділер, анда бізім ұқбірлеріміз де бұлындылар. Велевға азырладылар. Келіңіз бақайық. 2010 сенесінден тішкіл олынған чатырдақ сефері Қырым татар халқы үчін енді аман-аман бір адет олып қалды. Фаал іштіракчілер дағының төпесіне майысының 18-інде вақшиже өлдірілген ве сұргун әтілгенлерінің қатырасыны анмақ мақсадынен чықалар. Бүгін топланғанымыздың себебі іште мұна халқымен топлашып, чатырдағың төпесіне чықып, өзіміздің милли байрағымыздың көтермек үшін. Меселіміз, машалла. Вар кім әрекет девам етеджек. Оншын мен ол яшқа келіп қуанам. 18-інжі майыз бұл матем күні. Оның үшін бұл себеп таптық ве мұнда топлаштық. Достар, көргеніңіз ке бұ артымызда яшылар, геншілер, әсілі башлы қадын, ақайлар ве атта қартана ве қартбабалар топланды ве біз шымды олар мен бірабер чатырдаға үкселмеге азырмыз. Достар, біз ярым елны білекечмедік, да 2 саат үрмек керек олачақ. Мен чоқ болдырдым, ама яшыларымыз көрем ке, оге кетелер, да да юстекке ынтылалар. Вемен белесем, 2 сааттан сонда біз чатырдаға көтерлерміз. Не айет, бекленілген ан келді, яшылар байрақлар мен бірабер чатырдағының ең үксек ноқтасына көтерілділер. Шынды намазлар қылына жақ, де 1944 сенесі халқымызның бұл бұйық фажаға оғырағаны анала жақ. Бұл мерасим чоқтан берілі әнді МКМ-ұлда оқыған тәлібелерін арасына барыды. Седеметағы Яғияевым еу басшылығында олар мұндай чықайдылер. Бұзым Қырым Чешкелі аты яшылар құрылтайының қарарыны медаға әмелге кетшіріп,
милли хуртулуш куну бул шекилде илан этип башлады, вехайд этип башлады. Одан сонра биз бул өз күчлөрүбүздү, вестеклерибизди бир арага кетирдик. Ве бул бир карар алдык. Бера-бер, чатырдак шекилдерин тешкил этмеге, бир 5 жылдан берилле эндим мындаки чыгамыз. Мен бек жок хавес этедим мында кемеге. Аллага шүкүр, аллага бир дуа этип, жолга чыктым. Жолга чыгып, Алла мага жардам этти. Жакшы-жакшы келип чыктым. Аллага бек жок шүкүр. Бу күнү мен ниетиме жеткениме курсанман бала. Тез сураттар, сөздөрүн алардын тасвир этмеге бек кыйын. О кадар инсандын бир гайы бирлеше ве олар иште сүргүнлүктө элак олгандардын хатырасына мында чыгып олардын дуа эле аналар. Мен билесем бул бек жакшы бир тедбир ве эмне кадар чок инсан мында иштирак этсе биз о кадар бүтүн дүйнөгө кенде күчүбүздү көрсөтөрбүз. Бөлелекнен иштиракчылар дагнын тепесине Кырым татар милли байрагыны жерлештирдилер. Соңра намаз кылынды ве дуалар окулду. Тедбир иштиракчыларынын Кырым татар милли маршыны ижра эткендеринен якунданды. Ве эркес жүрөктөрүндө буюк бир жеңилдик эле эвге жол алды.